kwana naye Britain ngotebi ng'a biko okoboko ase omotu na okoboko kwana koraserireko the likely chance kubika okoboko kwaserireko ere igoro kubua kubika so omotu ekigere ekingokora buna kwandigere na kiurakore yes so ebintu abana bakorora na amaiso abo influence them a lot so anyaka ayekoro omwibori okunywa amaru manya ng'omwana ogo aroche ng'a ndi tata akobeka ekerasi kerinse na inche nkebwatero ase research twakorire na nakada etwanyorete ng'a abana abange kere bakunywa amaru gose bakunywa ebinto ebio bakunywiranga gose ekere bare nchera korwa esukuru koendanga na kogenda esukuru metari mono lakini nkonywa bare ebinto ebio nkonyora bire ribaga riasoa esukuru lakini bono inki omwana arabe gakunywere ekero akoendanga tari ekero akoenda esukuru tweboriwa igo nabaibori tutari goikerania oborendi bwaito abarimu bakorire egasi yabo lakini inwe bono intwe buna abaibori ntorakora ki egasi yaito kero onye omwana karoche ng'a obosibore mborenka nabere nabagokora buna atagete nabagokora buna atagete